Hámmesi zor. Biloga, maǵan zaryadchigimdi berip tura alasıń ba? Qaraqalpaqsha sóyle. Meniń zaryadım óldi. Túsinerli. Oh. Onı ala almay atpan. Awa, osınday dedi. Toqta, ne boldı? Meniń zaryadchigim tıǵılıp qaldı. Tıǵılıp qaldı? Awa. Ol qalay boldı? Meniń zaryadchigim túsip ketpewi ushın onı jabıstırdım. Seniń oylawıń meni hayran qaldırıp atır. Raxmet. Hámmemiz ólemiz. Beluga. Bul prosta zaryad. Prosta zaryad. Telefonıńa qara. 420 million procent. Hámme vertolyotke! Zorǵa úlgirdik. Ol qáne, Begula? Ol, menimshe, óldi. Qalay, jırlar? Tiriseń be? Awa, ser. Hám men qosımsha telefondı alıp keldim. Vertolyottıń rozetkası. Bilu! Hámmemizdi óltireseń. Onı alıp tasta. Nege? Ol vertolyottıń zaryadın joq qıladı. Ol jabıstırılǵan. Prosta sımdı úz. Bul zaryadchik ayfondiki. Men onı 50 dollarǵa alǵanman. Aha, ok. Tóbelikten qorqpayman, keńlikten qorqaman. Ol jaqın edi. Bizler partladıq. Ne? Sen qalayınsha tiri qaldıń? Qalay? Nege deseń, men bas qahramanman. Hesh zat zıyan keltire almaydı. Sálem. Sálem, mama. Ne boldı? Toqtıń aqshasına qara. Telefonıńızdı hesh qashan bunday qılıp zaryadke qoymań.